Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Грушка муниципал агӏаныршара Абаза-Хӏабльа кыт афельдшер-акушер пункт анхара абзазагӏвчва руыс швабыжта йарымайритӏ. Абаза муниципал район Албыргӏан кыт апхьарта апны анабачва злаз йалакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква акӏвшатӏ. Абаза район арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида цри бызшви литератури рарыпхьагӏв анкъвакъвра арегионал этап дапхъагылагӏвхатӏ. 2022-хауа асквш алгауата Грушка муниципал агӏаныршара йаланакӏуа Абаза-Хӏабльа кыт апны агӏсквшала тшауацӏызхыз ауыхвара йалган афельдшер-акушер пункт гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Уахьчӏвала ауи анхара шщаквгылу хӏсюжет апны швапшы. Абаза-Хӏабльа кыт йтабзазауа уагӏа дугьи хвыцгьи шалу 253-гӏв йнадзитӏ. 188-гӏвы закъыльбальыгъь йнадзахьаз ахӏбачва ракӏвпӏ. Ауат зымгӏва медицина хьпшра йазыбжахауа хъара йымцауата, асквш ахъа йгӏашӏарышвта акыт апны йынхауа афельдшер-акушер пункт анхагӏвы тшгӏалзынадырхитӏ. Ачымазагӏвква йырчвыбаргвын рзаконта йбгъалырныс, уже ргвандзараъа йызгӏайитӏта йыртахъу вес апроцедураква хӏзычпитӏ, хӏырцхърагӏитӏ, ара йхӏымам рзакон адгьи хӏабльала йхӏщтихитӏ. Афельдшер Къвымыкъв Марика йапхъахауа амедицина цхърагӏара дылрацӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи айъазагӏв йгӏарзигӏвыз агвырква рылалцӏитӏ. Дасу дыззгӏашылуа ацхърагӏарагьи йазцӏгӏара аджьауапгьи йауитӏ. Щарда хӏазпшытӏ, йырчпан йхъырмтыхуата щардала йгылан. Ауаса сапхъала йызхӏваз Уасмангьи йхӏватӏ: Ресакон хӏцун, Грушка хӏцун. Ари хӏзыхъыртӏын хӏайгвыргъьитӏ, йхъызтӏыз хӏрайхӏвахӏвитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Особеннота хӏмедик чкӏвын дмолодойпӏ, дбзипӏ, дхъагӏапӏ. Мшкӏ дыжвгьи лыла хаквыта хӏгьылзгӏамистӏ. Хӏангӏашылуа асхъан гвыргъьачӏва дгӏахӏпыралитӏ. Хӏылзыразпӏ. Аллахӏ дылзыразхатӏ. Йхӏтахъу авопросква лахӏхӏва къвыпчта, бзита йхӏгвынгӏвуа йгӏахӏалхӏвахитӏ хӏвопросква. Йлымауа дгӏахӏцхърагӏитӏ, йлымамгьи хӏхвгӏарыквын йхӏылалцӏитӏ, йхӏыдылгалитӏ. Зымгӏва вес лчпитӏ, Аллахӏ дылзыразхатӏ. Аперевязка уалагата агвыр алацӏара ща налахвитӏ, гвыр, сидрума, хъвшва гӏауылтитӏ, давление лчпитӏ. Зымгӏва, зымгӏва. Сахар лчпитӏ, йадапшитӏ, Аллахӏ дылзыразхатӏ. Вес бзидздзапӏ. Рыцӏа йаргвану Ерсакон апны йаныргӏалу ачымазагӏвтарадза 16 километракӏ бжьапӏ. Акыт йту атажвлыгажвква ауи агӏвагвана гьыркъаруумызтӏ. Ужвы аргваныта йапхъахауа медицина цхърагӏара радзарныс лшара рымапӏ. Апхъала йгвжважвадзуз афельдшер лунагӏва дцара атахъхун. Аунагӏва апны хӏцун, ауаъа дгӏахӏпшуан, лапхъала йынхазгьи, ларгьи, уже молодой чкӏвынгьи рунагӏваква хӏцун. Каждый разгьи аунагӏва гьзыцум, ухъа хъубгӏитӏ. Уже ари хӏзыхъыртӏ акыт, хӏайгвыргъьитӏ дута. Ауыгьи закӏыта хӏкыт хайырта йгӏаталтӏ, хайырта йхъыртӏытӏ. Йынхауа амедик чкӏвынгьи Аллахӏ гваща лрыхватӏ. Дгӏадзанхауа, дгӏадзабнауа швабыж хӏылзыразпӏ, швабыжта. Ауи сгьсхъазым, акыт зымгӏва йызгӏамиуа лгажвтажвквагьи дгвыргъьачӏвауа лыначкӏвын лымата дрызцитӏ, йызгӏайуагьи лпны дгӏайитӏ. Апхъа гвыркӏ хӏылахӏцӏушызынгьи Ерсакон хӏцун. Ужвы араъа, пожалуйста, зымгӏва аврач дбзидздзапӏ, вес лчпитӏ, дгӏауцхърагӏитӏ, йгӏауалхӏвитӏ йатахъу, йшатахъу. Аллахӏ дылзыразхатӏ. Ауагӏа вес гвыргъьитӏ, медпункт хӏымапӏ хӏва йхӏчӏвыта. Аврач хӏа дхӏчӏвыпӏ, хӏкыт дауапӏ. Апхъа гӏазаб хӏаквын, Ерсакон уца, Адыгьахӏабль уца. Ужвы араъа аргвандзапӏ, пожалуйста, хӏгӏайтӏта йхӏтахъу перевязка хӏчпитӏ, гвыр хӏылахӏцӏитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Абаза муниципал район Албыргӏан кыт апхьарта апны анабачва злаз йалакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Рособрнадзор агӏджвыквцӏарала ари быжьныта йакӏвшауа хӏацыта йхӏкӏитӏ анабачва рхъвыхраква аныркӏуа амш Россия акция апкъ йтата Макьар Умар йыхьыз нкъвызгауа Албыргӏан апхьарта апны Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна дызлаз архъвыхраква адыргалтӏ. Мы благодарим вас, уважаемые родители, за то, что вы отозвались, нашли время сегодня и вместе. Аразыра ажваква швзынасырхра стахъын анабачва уахьчӏва заман гӏазаута йжвисхауа, йыжвбахауа аклассква йгӏацӏцӏуа, апхьагӏвчва йыркӏуа, арат архъвыхраква шакӏвшауа йапшырныс, ауи йалазларныс йгӏайыз. Уахьчӏва шӏырхъа-шӏырхъа архъвыхраква ракӏвшаща жвбуштӏ, рахӏагьи йхъадаху ауат ауи аъара йшбаргвым. Адырраква ракӏвымкӏва архъвыхраква ркӏра апны асабиква йымшвауата йазрыхӏазырра магӏын ду амапӏ. Ари йапшу аакция арат акъральыгӏва рхъвыхраква ркӏра йапщылу азцӏгӏара щарда ннахитӏ. Анабачва йырбитӏ ахъа уалагата ацӏыхъвадза апхьагӏвчва йызхъысуа архъвыхраква шакӏвшауа. Араъа апны асабиква ран рабачваква аэкзамен йшакӏвшауа, асабиква ахъа уалагата ацӏыхъвадза йангӏашылуа уалагата йалган, аэкзамен алганцкӏьара йшырхътысуа, рсабиква йшаквдыргӏапсуаш йазырбжьитӏ. Арыпхьарали наукали ареспублика аминистрра знапӏыцӏуи ауи лтарагылагӏви, Абаза район аунашвачпагӏвчви акласс ахӏбачва ранабачви злаз акъральыгӏва рхъвыхраква радгалагӏвчва йалыргата шӏырхъа-шӏырхъа архъвыхраква шакӏвшалауа ддырбатӏ. Ахачӏвква уырлагара апхъала ауат зну ашвъа тамамта йшанургӏалуаш, йара архъвыхраква зъара заман йакӏвшауа, ауат зымгӏва акамераква йштырхъвыхуа, датшагьи ари ауыс йапщылу азцӏгӏараква араъа йбыжьдыргатӏ, анабачва ахьадыргӏвазатӏ. Уахьчӏвала ари ага йакӏвшаз зымгӏвадзугьи йачвырхӏитӏ, ауаса асабиква йара абжьагӏвчва йаздырхӏазыритӏ. Йырдыритӏ зымгӏвадзугьи йштаргӏвашгьи, зымгӏва шцуш зымгӏва рдыритӏта, баргвыракӏгьи йалазшва гьазызбум. Асаби даназубжьара асхъан йдырра дчӏварквын тынччкӏвынта йзыгӏвуашшва акӏвпӏ йшзызбауа. Уахьчӏва щта анабачва швазырддан, ауат швыла йабатӏ йшцауа, асабиква зхъысуа, швгвы тынчхама рыцӏа? Рахӏа йгӏауахвырквын рахӏа хӏгвы тынчпӏ, хӏыла йабатӏ зымгӏва йшакӏвшауа, гвынгӏвырапӏ зымгӏва, йгӏаугвнымгӏвуаш закӏгьи гьаъам. Йырзыкӏуашшва йызбитӏ хӏсабиква. Арыпхьарали наукали Къарча-Черкес Республика аминистр Кравченко Инна апхьарта апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви дрынйатӏ арчӏаджьара дуква рымщтахь апхьарта шпшдзахаз, арыпхьара алшараква рахӏагьи йшщардахаз гӏалылкӏгӏатӏ, апхьагӏвчва рызцӏгӏараква джьауап рылтхтӏ. Хӏара уахьчӏва аминистр образования дхӏызгӏайтӏ, ауи чвгьата йхӏгвапахатӏ. Ауи хӏшкол шпшдзахаз лбатӏ, шӏыцрата йгӏалакваз лбатӏ. АЕГЭ шыргӏвуаш йылбатӏ. Ауи саргьи йспырапӏ. Хӏара хӏрыпхьагӏвчваква зымгӏва бзита йхӏдырбитӏ, ауи ахъазла ауаса сгьахъгвыргӏвум. Сара йгӏбахауа класс сцитӏ. Йжвизхауадза бапхьарныс бгвыгъума? Мам. Бгӏацӏцӏхуашма? Март мыз аурала Россияла йакӏвшауа ари аакция анабачва йазакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква шакӏвшауа йахьаныргӏвазитӏ, апхьагӏвчва швара рыламкӏва ауат йрызрыхӏазырри йкӏри рпны сабап щарда рчпитӏ. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Черкесск амедицина колледж апны арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш агӏахътӏрала агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Хӏызту асквш Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашвала апедагогкви абжьагӏвчви йрысквшта йщаквдыргылтӏ. Ауи йунашва уахьчӏва хӏзаман апны арыпхьагӏв йынхара магӏын ду шаму гӏалнакӏгӏитӏ, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара, ръачӏвагӏадырра йалырхӏара, рсоциал хвы щтӏыхра ахачӏв хъадаква йшрыуу гӏанарцӏабыргитӏ. Я люблю Сквш щарда ацӏита сынхитӏ, ари аколледж сапхьатӏ, сгӏалгатӏ, на красный дипломгьи сапхьатӏ. Йсхӏвуш ачӏвыйа, сшпагӏайи ари апрофессия апны? Ари апрофессия сызгӏайыз, са сангьи медсестрата дынхитӏ областной больница апны, 36 лет цӏитӏта. Йызбун сан дшынхуз, лаъаща, лчпаща, лынхаща сгвапхунта санцӏайыз йызбун ауи, йсгвапхун, чвгьата сыхъазла план дута йызбан ауи, и сгӏалгатӏ ари аколледж. Ауи амщтахь высшее образованиегьи скӏыхтӏ, сапхьахтӏ, институт сгӏалгатӏ. И чвгьата йсгвапхитӏ анхара ари аколледж апны. Студентквагьи чвгьата йшвабыжта цӏай бзиквапӏ. Ари аколледж апны наставникта йсымаз, са сазрыпхьадзыз классный руководительыз Темирова Зара Ибрагимовна лакӏвын, дгьаъахым, рыцхӏа, йалахӏ нышвтӏ йылаквымбомбитӏ йылзычпа. Ауи лымщтахь Харибова Надежда Ильинична, Салпагарова Индира Реджебовна, Дзыба Зура Нариковна, чвгьата наставник щарда сымапӏ. Аллахӏ ду днардзыразхатӏ, садрыпхьатӏ, йгӏасайылбжьатӏ, ржвы сызтагылу азаман сазырбжьатӏ, Аллахӏ ду днардзыразхатӏ. Арыпхьара анхагӏвчва рсоциал статуси ръачӏвагӏадырри йалархӏара, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара нхара хваквцӏара, аинновация педагогика гӏахъвыцракви анадзаракви рыквчважвара йагъьу арыпхьагӏвчва рынхара швапха амдара. Арат зымгӏва знархару апедагоги абжьагӏви рысквш гӏахътӏра йазынархаз ари агвыргъьахъв йалан ари аъачӏвагӏала тшызбжьата йынхарныс йаквызкӏыз аъачӏвагӏагӏв шӏаква, йжвизхауа арыпхьара квта апхьагӏвчва йгьи сквш щарда руацӏа ари аколледж апны астудентква азрыпхьаз. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ хӏреспубликала зыхьыз бергьыльу артистква. Хвына Фатима, Халкечева Зумрат, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь Черкес къала ареспубликала «Патриот» спорт нхарала амыз агӏарбараква йырпшыхтӏ. Йаъапӏ ауи апш ачӏвагӏа псадгьыл хчара. Зшӏытгата йызмаз патриот бжьарала амыз апны йагъьта тшгӏазырбаз апхьартаква артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Ауи апшта Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта Абаза районла йагъьта йгӏалрыкӏгӏатӏ, артшхъвага грамоти Псхвабы къала ларпшра йызлацуш асертификати рквнадыргатӏ. Адыгьхӏабльа апхьартагьи ари анархарала ймачӏым нхара акӏвдыршитӏ. Патриотическое воспитание ауи амызгӏвацала йгьалхӏыргум. Асквш абу хӏадынхалитӏ. Ансищымта понедельникла асабиква гимн йаздзыргӏвитӏ, афлаг гӏаргылитӏ, хвабыжта йдырльапӏитӏ амероприятие. Ауи ацӏыхъван асахӏатква «Разговор о важном» зырхӏвауа рахӏтитӏ. 9 майызтӏ, День защитника Отечества, День героев России, закӏы гьгӏанрыжьуам. Хвабыжта йадынхалитӏ аклассный руководительква, хвабыжта йзыхӏшыкъта йадынхалитӏ, асабиквагьи йрыцыркӏуата. Зымгӏвадзугьи хвабыж сырзыразыпӏ йхӏцхърагӏауа зымгӏва ари ауыс апны. Абаза район Къарапагва кыт апхьарта, абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида цри бызшвали литературали арыпхьагӏв анкъвакъвра арегионал этап дапхъагылагӏвхатӏ. Анкъвакъвра са сбзазара апны магӏны ду амапӏ. Йапхъахауата ауи агӏатгара са йгьсхъазым абзира зчӏву, йсрыпхьауа ахвыцква, ауат ранчваква, апхьарта съанхауа, йсыцынхаквауа стхӏачва, сгӏазлыцӏыз, сгӏадзынзыргылыз, сызланагаз атхӏачва, ауат зымгӏва рыхъазла йгвыргъьара дупӏ ауи. Са сазрыпхьакваз, схъарла духауата апӏ йшаъу йанакӏвызлакӏгьи, ауаса сазрыпхьакваз ахӏбачва, ауат йгӏасыларцӏаз, йсдырдырыз, сызларшӏыбжьаз, уже йъагӏадзазгьи сызларшӏыбжьауа ахӏбачва, ауат зымгӏва сыласкӏуа йгӏасрысабапуамцапӏ сынхара шакӏвсыршауа. Йара уахьчӏва азаман ахӏахъвырквын, Ида, ацри бызшваква рырдырра, ауи асабиква йазыбжьара, йдырдырра магӏныта йаму зымгӏвагьи хӏгвынгӏвитӏ. Ацри бызшва ужвы рыцӏа тӏакӏвгьи йгӏащтӏырхтӏ, асабиква Ауаса бзита йгьчважвахуам апхъапшта абызшва. Ауаса йаъазтынгьи йшхӏхьакӏьуала хӏрыдынхалитӏ. Закӏы гьрагъьахӏщум, закӏы гьгӏаныгӏажьуам, йгӏадыруа зымгӏва дхӏырдырырныс, йрыларкӏныс абызшва анухӏвара асхъан абызшва гӏваца гьакӏвым ауи йгӏацӏанакӏуа. Ауи ахабзаквагьи, ацӏасквагьи, ащхъа бзазагӏвчва магӏныта йрыму, ауат рбзазаща шакӏвшаз, хӏабазаква, хӏабаза уагӏахъа гыла ртата йрыму, ауат зымгӏва йахьахӏыргӏвазауамцапӏ апхьара сахӏатква шакӏвхӏыршауа, фольклор гӏащтӏыхӏхитӏ, атурыхква, агӏахӏвахраква, сиздрума, ажважвква, кытчаква, анашанаква, закӏы-закӏы гьагӏвхӏщтуам, йрахӏымхӏвата йдхӏмырдыруата асабиква. Йрыларкӏуашызтын, йддырдыруашызтын, йрымдыруашта йгьаъам, зымгӏва рзыдыруаштӏ. Ачважвара апычӏвклассква рпны рыцӏа даъа йбаргвхан, йаквшахӏатхаз, сиздрума, йшхвыцыз рунагӏваква йырмачважваз, йа асабигӏазарта апны йымчважвакваз, ауи апшквагьи гӏарылашвитӏ. Ауатгьи кӏьыдатагьи хӏрыдынхалитӏ. Ауаъагьи гӏвсахӏаткӏ хӏымапӏ, Эгьзакь Муса йбзирала йыгӏвбахауи йхпахауи аклассква рпны гӏвба-гӏвба сахӏат гӏахӏитын Абаза муниципальный район апхьартаква зымгӏва, ауи йара ахвгьи йара йшвауата ауатгьи хӏрыдынхалитӏ асабиква абызшва зымдырквауа. Аклассква йыздыруагьи йзымдыруагьи алата хӏрыдынхалитӏ. Йара бара абаза бызшвала арыпхьагӏвта бцарныс йызгӏалбхйа, йшпаквбкӏ? Абаза бызшвала апхъалагьи са Гвым апхьарта сгӏалгатӏ. Ауаъа сангӏалга асхъан саба журналистика йтахъын сыцӏалырныс. Ауаса са агӏвыма бызшваква срыдкӏылан, бзи йызбун йсзырдырырнысгьи сапхьарнысгьи хъагьи. Пятигорск къральыгӏва университет апны сыцӏалан, лингвист университет апны сыцӏалын ауаъа сгӏалгатӏ. Сангӏалга асхъан Гвым апхьарта сгӏайхын, даъагьи сынхатӏ. Сгӏазланагахыз агвып сара сазрыпхьакваз, дырра ду змакву, арыпхьагӏвчва зыхьызква дута йырхӏваквауа, ауат зымгӏва сгӏарыланагахын сыршӏыбжьауа, ауасамцарапӏ сшнанауахвыз анхара. Йара йсхӏвапӏта, санхвыцыз асхъан хӏыгвлачва сабиквагьи, сахщачкӏвынгьи, сащчваквагьи хъагьи йсыршӏунта йсрыпхьун. Ауи йгӏазлыцӏуаз гьсыздырам. Ауи бзидздза йсзырбаз сарыпхьагӏв Фатима Аминовна лакӏвпӏ. Ауи лпны ауаъа чӏвецкӏ гӏасылалтӏ. Вот арыпхьара сазгӏашыкъта зджьакӏквата сцатӏ. Сарыпхьагӏвчва йшсдырбуз, йшсдырдыруаз ауаса сыршӏыпшуан санхвыцыз. Адыргӏвана щардагӏвгьи сынхан, сынцӏра бзазара Къарапагва станагатӏ. Абаза бызшва йанакӏвызлакӏгьи бзидздза йызбун, дахӏвралагьи сапхьун, уысазтынгьи датшазтынгьи, ну, бзи йызбун, садкӏылан. Къарча къральыгӏва университет апны ауаъа сгӏалгахтӏ. Сангӏалга амщтахь зынла щта астудентква йгӏалгауа зымгӏва йшрархӏвуа апшта аспирантура швгӏай, магистратура швгӏай хӏва зымгӏвагьи йрархӏвтӏ. Мамо, мамо, сгӏапсатӏ схӏван йгьсымуытӏ. Закӏ-гӏвба сквшгьи цӏытӏ, хы сквшагьи цан. Сара-сара йстахъыта, сазгӏашыкъта аспирантура сащтацахтӏ. Сазцахын сыцӏалхтӏ, аспирантурагьи сыцӏалтӏ, сгӏалгатӏ. Диссертация згӏвитӏ, но сгьалымгастӏ. Пӏаза Сергей Умарович, Аллахӏ дизыразхатӏ, йанакӏвызлакӏгьи щаъата дсыцӏагылапӏ, ауи йаъапӏ йсруководителугьи апны. Ужвы абари ацри бызшваква рарыпхьагӏвчва шванкъвакъвра, ареспублика анкъвакъвра хӏазгӏайхпӏта апхъагылара гӏатбгаз апны. Ауи дшпазбырхӏазыр, рыцӏа лкӏгӏарата йамаз йабабынхара апны? Анкъвакъвра сгвы гьитадзамкӏва апхьарта йпхьадзагьи заджвы-заджв швгӏалалра атахъыпӏ рхӏван Абаза муниципальный район ауаса хӏалалын, ауи апны атгара гӏазгатӏ. Атгара гӏазгын республика хӏгӏайтӏ. Ауи апны атыпква йапхъахауа атып заочнапӏ, медиавизитка хӏва йахьызта хӏынхара йаквыргӏапста видео хъахӏхта йдхӏырбара атахъын. Ауи хӏынхаща, хӏынхара шакӏвшауа, гӏатгарата хӏъадзанхаз, гӏатгарата йхӏыму зымгӏва, ауат зымгӏва аныта швъагьецта документация йшатахъыз апш зымгӏва дгӏагалын араъа йгӏазгатӏ, министерство апны йгӏазгатӏ. Йыгӏвбахауа аэтап очнапӏ, атып ауи апны Гӏвыма апхьарта апны, араъа акъала йжвицхауа апхьарта апны акӏвпӏ ауи йакӏвхӏыршаз. Гӏвыма класс унашылта апхьара сахӏат акӏвыршара атахъын. Ауи апны апхьара сахӏат амщтахьлагьи асахӏат шакӏвыршаз атыпква йгӏаурысабапыз угӏаквчважвахра атахъын. Самоанализ хӏва йапхьитӏ ауи. Ауи амщтахьлагьи методическая мастерская хӏва йызхьзу апхьарта апны, анхарта апны апхьара сахӏат анакӏвсыршауа йгӏасрысабапуа методикаква зымгӏва ауи апны сгӏаквчважвара атахъын. Ауат зымгӏва тшазадызгалтӏ, йсрыхӏазыртӏ, уъанхауа класс акӏвпӏ апхьара сахӏат йрутхра атахъу рхӏван, апкъыгӏва аквахъысхра, ауи акӏвын стема. Ауи апны апхьара сахӏат анакӏвсыршуз асхъан жюригьи комиссиягьи щардата йаъан, ацри бызшва дырыгӏвчва щардагӏвыта йаъан, министерстволагьи йаъан. Асабиква швабыжта йсгвапхатӏ тшгӏадырбаз, йапхъахауата сырбазтынгьи, йапхъахауата срызнашылызтынгьи апхьара сахӏат апны сгвы дырчӏвауа йшстахъдзаз апшта аджьауапква гӏасыртатӏ. Йгьи щта ужвы ареспублика апны йакӏвшатӏ анкъвакъвра, Баба апхъагылагӏвхатӏ, йгьи Россия анкъвакъвра, ауи сара йшыздыруала абара хӏреспублика апны сентябрь мыз йакӏвшуштӏ, ауаъа апны хӏреспублика бара йгӏабырбуштӏ. Хъвыцраква згӏара стахъыпӏ ауаъагьи. Хъвдаквцӏара дупӏ ауи, уагӏахъата йту, хӏреспублика йту зымгӏва, ауат рхъахв насмыркъва, йапхъахауата хӏабазаква рхъахв, ауахьауат ауагӏахъаква зымгӏва джьгарта тшгӏасырбара атахъыпӏ ауи апынгьи. Йангӏасызхъарцӏазара ауи апш уыс ду сангӏалыркӏгӏара зымгӏва рпны 12 хӏнадзун, ауат рпны сангӏалыркӏгӏазара йшатахъу апшта джьгарта тшгӏасырбара атахъыпӏ. Аположениегьи гӏахӏырымдзтӏ, атемаквагьи ужвыгьи йгьщаквгылам хӏызланхуш. Ауаса йшазызбауала, йстахъыпӏ йгӏасмырпхащарныс суагӏахъа сызлугьи, йсыцынхауагьи, сазрыпхьазгьи, сыздыруагьи зымгӏва йшстахъу апшта, ауат зымгӏвагьи йшсегвгъауа апшта тшгӏасырбара атахъыта йазызбитӏ. Псыжв кыт азъазара апхьарта абжьагӏвчва «Асквшышв цӏасква гӏахӏхчауата» зхьзыз март 26 Черкесск йакӏвшуз сцена азъазарала ауагӏахъа фестиваль анкъвакъвра йалан. Фламенко зхьзу агитаристква рансамбль «Испан стиль» зхьзыз аргӏахъвмарра ахъазла йапхъахауа степень зму лауреат хьзы гӏарквнаргахатӏ. Артист шӏаквагьи ауат рбжьагӏвчвагьи хӏрайхӏвахӏвитӏ, апхъахьылагьи адахӏвраква рщардазтӏ. Ужвыгьи спорт хабаркӏ. Люберцы къала, Москва область апны йакӏвшаз чкӏвыныргӏа рквтала абакӏрала алига турнир йалан «Къазма» зхьзу хвитабакӏрала аклуб аспортсмен шӏаква. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. GVL зхьзу чкӏвыныргӏа рквтала абакӏрала алига турнир март 25-ан Люберцы къала апны йакӏвшатӏ. Ауат анкъвакъвраква рпны зкъаруква зырхъвыхыз Меремшвауа Арсени Иуан Ислами джьаз медальква рымата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Ари атурнир амагӏны дупӏ, адгалра ауысквагьи швабыж рнадзара хӏагӏата йдырхъйитӏ. Хӏычкӏвынчва абакӏыща пшдза гӏадырбатӏ, ауаса ауат рбжьагӏвы Иуан Рахим йшихӏвауала, йанакӏвызлакӏгьи рыцӏа йайгъьхарныс йтахъыпӏ. Тренер никогда не бывает довольным. Это действительно так. Я сам как тренировался, всегда удивлялся, почему тренер всегда недоволен. И сегодня Абжьагӏвы зынгьи дразыта дгьцум. Сара счкӏвынта тшанызбжьузгьи йджьасщалун сбжьагӏвы йанакӏвызлакӏгьи дъасзыразмыз. Абжьагӏвы данразхауа швабыж ймачӏ-сачӏпӏ. Хӏсабиква рыцӏа йайгъьтагьи йабакӏныс рылшушын. Афинал йызлацушыз апшцӏасра апны мачӏкӏ гьхӏзымхъатӏ. Йызлагӏалахаз абаллква гьщардам, ауаса апхъагылара гӏатызгаз ахыгӏв рпхьадзара йалашватӏ. Агӏвыджьгьи пщын йабакӏын, зны-зын акӏвпӏ йъадзагӏалахаз, ауи акӏвпӏ йшцаз. Исламгьи Арсенгьи сквшыкӏи бжакӏи акӏвпӏ абакӏра тшазырбжьауа йалагищтара. Ауаса агӏвычкӏвынчвагьи ауи азаман айшыс аурала агӏатгара щарда йырзынадзарныс йахадзахьатӏ. Сара Москва саъан, анкъвакъвраква срылан. Узабакӏкваз абауаз? Ингушетия, Дагестан. Пщын сабакӏын, хпа сайгӏайтӏ, закӏы сгӏалахатӏ. Сара аспорт швабыжта бзи йызбитӏ, анкъвакъвраква сцарныс бзи йызбитӏ. Москва хӏцатӏ, сара йахпахауа место гӏатызгатӏ, пщын сабакӏытӏ, хын сайгӏайтӏ, закӏы сгӏалахатӏ. На самом деле, Без соревновательной практики смысла в тренировках нет. Йгӏауахвырквын, асабиква анкъвакъвраква йымцарыквын, ркъаруква дмырхъвыхырквын атшыбжьараква магӏны ду гьрымазлушым. Ажва гьалам, асаби дбайгъьазлуштӏ, ауаса гӏатгараква дгьырзынадзушым. Аспорт тшадызкӏылыз асаби атурнирква дрылалырныс лшара анйыму швабыж йсабапӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏапхьахьыла рыцӏа йауацӏыху анкъвакъвраква йрылалра йауаштӏ. Швапхьата йгӏахӏахвта, Арсенгьи Исламгьи гӏвысквша цӏрыквын ареспублика, СКФО, акъраль апхъагылараква йырзынарху турнирква йрылалуа йалагуштӏ. Уахьчӏвала анкъвакъврата хӏъацалакӏгьи ауат тшрызхӏрыхӏазырныс акӏвпӏ мурадта йхӏыму. Аспортсменчӏваква гӏатгараква йрызгӏашыкъпӏ, ауи абзира зчӏву, йзыргвышхвауа абжьагӏвы йакӏвпӏ. Ужвы апрель мыз Санкт-Петербург йакӏвшуш анкъвакъвраква тшрыздрыхӏазыруаштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра лхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпа, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 7 градускӏ йпхуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 1 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.